BRV B1139 ERC digeser. Mobil yang kedua tolong juga digeser Agia. Cinta kasih Allah bagi dunia.
Dulu si dohonon nami amang siak kami anggota sending ni Huria madok moliate tutu hatta pardengka basai ala tongon atong merdala doho denggan pelayanan ni sending ni Huriata ima di HKBP Depok Sadaun jala laudo sending ni Huriata dinalaho madapoton ima akar ruasta naung liling dang bobe ro tu Huriaton laho mangihuton ibadah songon nasomal jala diharoroni anggota sending ni Huria madapoton nasida maselas dorohan nasida laksongonido kunjungan tu evata itu na di penjara nang di kaya anak aina tua-tua na dong di Panti Berda merdala do denggan mau lihat ma diamang pedita inang pedita HKBP Depok Sada boy merdala ni saluhuna ala ni dukungan ni nasida do tung masai las rohan yang anggota sending merhiti do hamang inang mau lihat matadok di kegiatan ima di puncak sending ni Huriata natwari tapatu padu tutu ulau las ni roha dison ima napatu pahon perlombaan kor nang songoni perlombaan permainan Alkitab doho rangkuman sian biga julul ni Alkitab buku Alkitab tai merdala dodo dengan jalatung masailas rohat tas itu tu lau sido amang do tamuinang ruas ni Huriata kami sian anggota sending ni Huriata molotung adong na hurang lobi sian kapangulaun nami amanginang mangido kami totong tuhamu asa unang pola gabe tu roha jala jari hamu mahami sudeyo ni ibu merdalan ikut totong do atas dukungan ni hamu amanami do inanami lausido nang judul ni pesta puncak ni sending ni HKBP naungguk 125 tahun hamudo surat ni Kristus ido temana laus tabatudu matutu amanginang songok kita songot surat ni Kristus di bagasan perdalanan ni nguluton sahal nari dohonon nami mau lihat di dukungan nang songoni di sude haret tauta dinalaho patupahon pesta sending ni Huriata di narinatwari di merdala do dengan salai dohonon nami mau lihat di hita saluhuna horas Mula tema diamang Ketua Dewan Marturiani Huriata di hita ruas ni HKBP Depok Sada tagora maju kita atek nadungu dupen waeng HKBP Depok Sada boloningon ate halus na natwari kobarkan sending HKBP horas tauci maju selai HKBP Depok 1 mau lihat ya, gereja yang hidup adalah gereja yang bersaksi, yang bersekutu dan berdiakonia. Taulah hodui nasalelengon. Secara khusus, mandok mau lihat itu kita, merdala seding ni Huriata, manopo ruas naung marsahit liling, manopo ruas na marukil na jarang marminggu. Alay kolani di ulau seksi seding ni Huriata no, patupahon Christmas Carol, patupahon na marulaw na badia nang diaka Paskah. Suak songoni sending keluar, tupanti werda, do lenasing. Bahkan lau mangajari, lau do borhat perseksi sedikta, tu Kalimantan do tuaka gereja na asing. Jala dibagas cai tapatupa ima, ayo baca Alkitab, pinuci madebata, hurang godang do penian tutorop ni ruasta, nama jaha bibeli. Alai tu jolo lam sudi mahita lau marseding merhite nama jaha bibeli. Songoli dia kerangkaian kegiatan tu sadaulau dui pasangapon debata. Selamat datang nang dia kamanami naro siana kai pesola gereja Cibitung. Kahala amang do surat ni Kristus
do mamu perbarita nauli di HKBP Sola Gracia do nahumaliang. Selamat melayani nang diamanami padita si mangusong. Jala selamat mau lihat dohon nami di sude seksi seding na mangulau-ulau na dengkan di tongani huriata. Lam tu unena, lam tu dasip nama pakobasyo muna nak tujulo asa marsangap debata. Atok tapuji tapasangap goar ni tuhata marhite ede puji-pujian sian alumni ima EE4G. Di huriata adong EE4Kids ima tua kadat danak nasugot na sida nga peragaan bagaimana menginjili anak-anak. EE4G tu remaja ima ulau ni seksi sedikta mengajari molo adong sidi. Jadi akan nasido ma alumni nunga gabe duhut na sida ima asisten pelatih lau mengajari anak kota sekolah minggu. Nuaik tabigi puji-pujian na sida.
Selamat hari Minggu Amanginang. Selamat berjubilium 125 tahun. Baik, kita mulai mah ibadah ta tapahohom Amanginang Marinde Mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debata doakan ajukat roha, alai dilehon do asini rohana tu akan naserep maroha, haleluya.
Tuhan debata parasi roha jalan nabonar, maulia te hudok hami, ala dipabicar hodo tuhami barita nauli, nama nandangi rohan nami, ay ala ni i umbain hutanda hami hodohot lomo ni roham, dipangido rohan nami, naing mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngoluon, jalan naing martua hami bahenonmu, sai parbadiai marohan nami marhite tondim, jala pargogoi mahami mangorom hisap dohot menggotapon roha portibion, sai palas marohan nami mengoloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di parmingguota sadarion, ima natar surat di Yohanes 10 ayat 10 sada, songonon ma hatana. Parmahan nadenggando anggo au, di seahon parmahanan nadengganido, hosana hungokop aka biru-biruna. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hombar tupatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatik mi. Amin. Salah pembalasan
Tatopoti ma dosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua ginjang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa siniroham, sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang beingot akka dosa nami, ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalausion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asi niroham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua mahami, jala sesama dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosakta. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sandiri manelesei aka pangalosim, alani hadirioku, jaladang behu paingot-ingot aka dosam, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Maturpuk epistel di Minggu Tasadarion, ima natar surat di Markus onom ayat 30 sahat 34, tajaha mamar sorin. Dungi marpungu ma aka aposteli tujolo ni Yesus, di paboa ma tu ibana sasude na diula jala na niajarhon nasida. Tumurut mahamu tukkan nasuhian pahosaon sautik ay torop dohalak marlaoro tu nasida gari mangan gari susah sadihari. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Jadi torop do marnida jala marnada nasida naborhati gabe sian darat mamarlojong nasida sian saluhut akahutai pajulohon tusi. Asa dinatar darat Yesus di idama punguan naboloni gabe asima rohana mida nasida ai songon biru-biru nasida nasomar parmahan
ido sahatna, martuado na tumangihon hatani debata jala na piopsa. Amin.
tindakon maha porseotai, songona hina tindakon nidongata saha porseaon disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, di doa ma pargogo na sohatu dosan, na tengo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumun si 100, nama tetat pajal doi bana di hawa penar silang, na tua tuban utoru dumi tanom, na mula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahun dul tu siamu debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Aw porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogo daging halak nong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Oh, paradis dulu. Yesus Tuhanku, sungguh besar kasih-Mu untuk hidupku yang penuh pencobaan. Lebih besar Engkau dari segalanya, indahnya hidup ini bila bersamamu. Aku merasa hidup ini tak tentram, resah hatiku berjalan tanpa Tuhan. Namun Engkau selalu menjagaku. Inilah aku Tuhan, berserah padamu. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku. Penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alat-Mu, oh Tuhanku, yang ku harapkan hidupku ini jadi berarti.
Putra. Resah hatiku berjalan tanpa Tuhan, namun Engkau selalu menjagaku. Inilah aku Tuhan, berserah padamu. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku. Penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alat-Mu, oh Tuhanku. Yang kuharapkan hidupku ini jadi berarti. Arahkanlah jalan hidupku, oh Tuhanku. Penuhi aku dengan kuasa Roh Kudus. Pakai aku jadi alat-Mu, oh Tuhanku. Yang kuharapkan hidupku ini jadi berarti. Yang kuharapkan hidupku ini jadi berarti. Tikting di Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis 21 Juli 2024. Sada. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis. Dohot tema Jahoba marmahani bangsona. 2. Dakdana nasorang. Nah di hari Selasa 17 Juli 2024 di basa-basawan tuata dak danak boru di keluarga Niamata, New Year Men Simanjuntak, Inata Desti Ernawati, boru Tampu Bolon. Inganan nasida Perum Villa Alam Susukan Indah nomor 8A Citayam, NIR 1894 Getsemani, Hipasdo dak danaki nang natorasna. Nanaing marbagas, tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbogason ma, Fernando Marihot Barasa anak Niamata, Fendin tua haholongan Barasa, tubuh ni Inata Megawati boru pakpahan, ruas ni HKBP Depok 1 Wek Getsemani, Dohot Oroana, Ervina Ratna Anastasia boru Batubara, boru ni Amata Insinyur Joni Oloan Batubara, tubuh ni Inata Rosmawati boru Sitorus, ruas ni HKBP Depok 1 Wek Getsemani, pamasu-masoni hari Sabtu 27 Juli 2024 di HKBP Depok Sada. 4. Ruas Natamba Mamuka Sadiarayon Minggu 21 Juli 2024 Gabe ruas HKBP Depok 1, Ima, keluarga Amata Jonata Eka Saputra Silalahi, Inata Teresia Endang Mariana Boru Situmorang, Rap Dohot 2 Ianakon, Inganan Nasida, Permata Depok Regensi Kloster Jade, Blok E18 nomor 27, NIR 2067 Efesus.
Nasida Rosian HKBP Aik Nabara. Barita Habot Niroha. Nah di hari Minggu 14 Juli 2024, Nunga Jumolo Marujungolu Amata Markus Hotman Silalahi 30 tahun, Nani Habaluhon Ni Inata, Anne Berta Kristina Boru Raja Guguk. Inganan Nasida, Jalan R Sanim RT 0601 nomor 30, Tanah Baru, NIR 1930, Judea. Tuudean di hari Rabu 17 Juli 2024 di TPU Semper, Jakarta Utara. Onom, Partangyangan Parhalado Dohot Keluarga di hari Senin 22 Juli 2024 pukul 10 siawib patu paonna do Partangyangan Parhalado aktif Dohot Nang Purna Bakti Rap Dohot Keluarga maringanan di GSG lantai 1. Pitu, Parningotan 125 tahun Barita Nauli di Tanah Batak atau Sending HKBP. Di Ari Sadarion, Minggu 21 Juli 2024, Ima Parningotan 125 tahun Barita Nauli di Tanah Batak, Sending HKBP, Dung Sipul Tikting, Tabegema, Ende Pujian Napinasahat, Ni Gabungan Sudewek Partangyangan, Ima Ende Kobarkan Sending. 2. Pasahaton hadiah tu pepenang lomba. 3. Parmingguan Manogot, Arian Dohot Botari, Ni Hobasan Ni Seksi Sending HKBP Depok 1. Pangebation Ni Huria, Diari Sadarion, Minggu 21 Juli 2024, Rodo Mangebati Huriata, Ima, Punguan Kor Ama HKBP Solo Gracia Cibitung, Nani Uluhoni Amata Pendeta Nixon Simangunsong, Nalau Patu Begehon Ende Pujian di Parmingguan Manogot pukul 7 Dohot Arian pukul 10. Dung Simpul Parmingguan Arian diuduti Madohot Partamian na Pinatupani Huriata maringanan di GSG lantai sadar. Dungsai tikting di Pinasahat ma Mandokata tu HKBP Solagarasia Cibitong. 9. Panitia Pembangunan HKBP Depok 1. Nah di hari Sabtu 13 Juli 2024, Panitia Pembangunan Mamutuson, Dohot Manotopon, Nagabe pemenang lelang konsultan perencanaan pembangunan gereja HKBP Depok 1, IMA, PT Linggar Mitra Tama Sakti, atau Limas, nama ringanan di Ruko Cinere Commercial Park nomor KA 05, Jalan Merawan Panglima Jati, Cinere, Depok 1. 8. Panitia Pembangunan Bidang Dana Pasahaton Laporan Parhepengon Nang Tarpapungu Sahat tu Minggu 21 Juli 2024 IMA hurang lobi tolu miliar 100 juta rupiah. 1 miliar 600 juta rupiah ma siani naung di Papungu Marhite Tok Ripe janji iman pelean 2B di Ganup Partmingguan. Dohot deposito ni Huriata na di Bank BRI godangna sada 1,5 miliar rupiah. Tok Ripe godangna 667 juta rupiah manang 12% dopesiana di Paretokon Molo sude Ganup keluarga ni ruas Pasahaton ima godangna 5,5 miliar. Godang ni Tok Ripe Dohot ruas naung Pasahaton sian Ganup we Partangyangan boima idawata di warta cetak manang elektronik na adong di wek Partangnyata B. Marhiteon Panitia Pembangunan
pasahaton mauliate tu ganup luas nang pasahaton tu hattama na masu-masu nasa pelean nang pinasahatni huhut manosoi ganup luas parsidohot manupahi di bagasan las niroha. 10 distrik 28 Deboskap. Sinode HKBP distrik 28 Deboskap. Di hari Selasa 23 Juli 2024, pamasaun mana Sinode HKBP distrik 24 Deboskap. Ni dohotan ni utusan sian 22 resort maringanan di HKBP Pledang Bogor. Nagabe utusan sian HKBP Depok 1. Mandohoti Sinode distrik IMA. Sada. Pendeta Jackson Sirait STH. Pendeta HKBP Resort Depok 1. 2. Situa SM Simurangkir, utusan Sinode Distrik Sian Unsur Situa. 3. Sintua P. Sinurat, utusan Sinode Godang. 4. Nyonya Sinaga Normawati Boru Silain, utusan Sinode Distrik Unsur Jemaat. B. Parhalado Dohot Ruas HKBP Depok 1. Pasahaton selamat melayani tu ruas ni Huriata HKBP Depok 1. Natarjou jala terpilit makhobasi sada. Nyonya Charles Simanjuntak Bulan Boru Lumban Tobing, Ketua PPD 28 Deboskap, periode 2024-2028. 2. Nyonya Sintua M. Pangaribuan Rusti Boru Hutat Hayan, Ketua Kor Gracia Distrik 28 Deboskap. 3. Nyonya Sintua Simatupang Vidya Boru Napitupulu, Ketua Kor Nomi Distrik 28 Deboskap. 4. Sintua Dr. Randus P. Hutahayan sebagai Koordinator Wilayah 1 Depok Cinere, Punguan Lansia Distrik di Distrik 28 Deboskap. Tatangya konma mardalan sinodei dohot panghobasan nasida di bagasan hatiurun mambuan lasni roha jalan natau gabe hasangapon di goarni tuhatta. 11. Puncak Pesta Parheon Perempuan HKBP Depok 1. Di hari Minggu 28 Juli 2028 di Parmingguan Arian masuk pukul siawib ima puncak Pesta Parheon Perempuan di HKBP Depok 1. Dung simpul pamingguani naing tapatupa mado tortor nani udutani ganup wek partangyangan dohot kelompok kor huhut pasahaton silua lau mengurupi narikot di pakobason ni Huriata. 12. Parningotan di Hari Kemerdekaan RI Republik Indonesia Papitu Siahon. Di hari Sabtu 17 Agustus 2024 patupani Huriata do upacara peringatan HUT RI 479 on maringanan di alaman ni gereja di uduti dohot rumang ni perlombaan na pinarade ni panitia. Marhiteon pisosoe ganup ruas do mandapoti ulau ni. 10. Tikting naso di jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jamaat elektronik nang pinarade ni huria marhite weawik partangyangan B. Songoni matikting namasa di huriata di bagasan mingguan. Sai di pasu-pasu tuhat tamai tau ganup di guarna. Sudah pagi tadi, pagi sudah. Sekarang mereka ada. Oh. Tadi pagi itu ya? Sudah. Oke. Salam.
Horas madihita saluhuna. Nahupat sangapi hami, amang pendeta Jackson Sirait STH, amang pendeta Bornok Sihombing STH, inang pendeta Juliana Jai STH. Mulai atema di Tuhan, mulai atema saluhuna dihita nadong dison, di hari domuna tutu, disok kami, rodo kami, amani huria, resort sola kreasias di Bitung, ima tutu na mangido di huriata dison. Jadi amang inang dison na parjolo sebelum kami pasahat tutu adong do di dison omma tampak ni halaman ni gereja sola gereja Cibitung siang gijang amang. Disalani takas dorata bereng kedan ni huriatan adong di gereja sola gereja Cibitung. Marhiteo namang molorou dan selalu kebanjiran dohami amang ima di gereja ta sola gereja Cibitung. Jadi disalani amang inang disuluh saluhuna huria ni huria Depok Sada di nabangido kami pangurupion marhite amanami inanami saluhuna nadong di Depok Sadon. Marhite haroron nami amang dison mangido kami gomos asa totong ropak kita tutu mangido tu amat tadebata marhite amanami inanami asa totong di pasu-pasu amat tadebata saluhu nahita alani marhite yamang rodo kami dison punguan nama gudang na 32 halak disalani amang inang melalui puji-pujian imanong dipasa ni huria HGBP sola gereja Cibitung mangido kami dohok gomos tu saluhuna ruas ni huriata nadong di Depok Sadon mangido pangurupion. Songoni mga manginang nabuhi di pasahat tami mauliate ma di hari domuna majalo huriata sola gereja Cibitung. Ba songoni penot tutu ba nilaw mulak kami sianon tong matutu sonang sehari beribu ma saluhuna ruas ni huriata nadong di Depok Sadon. Mualate ma Tuhan marhite tuhata songoni ma hata naboy di pasahat tami mauliate ma dihita saluhuna horas jala gabi ma buti ma abang inang. Kor dulu amang ya. Kor gabungan kobarkan sending sudedo hita nama botokori sude maruas jongjong nadohot markur natwari nama nguluhon juara sadana akan namarkur na ison natwari suya ison jongjong mahita sude di nganat tabi sude nama botokoron
Shalom. Kita masuk kepada pengumuman lomba pemenang yang kemarin sudah dilakukan. Kita mulai dengan lomba ABA. Mohon yang kami panggilkan namanya untuk maju ke depan. Lomba ABA, kami panggilkan juara 1, Amang Sintua Begultom dari Judea. Silakan maju ke depan. Juara 2, Yohana Siregar dari Efesus. Juara ketiga, Melisa Hutagalung dari Kolose. Juara keempat, Rotua Nainggolan dari Antioquia. Juara kelima, Sondang Damanik dari Kapernaum. Juara keenam, Berliana Siregar dari Galilea. Kemudian kami panggilkan juga peserta ABA yang paling rajin dari tiap kelompok pertanian. Yang pertama dari kelompok Galilea, Inang Rosita Boru Simanjuntak. Yang kedua dari kelompok Philadelphia, Amang Sintua M. Pangaribuan. Silakan maju ke depan. Yang ketiga dari kelompok Antioquia, Betty Leni Butar-Butar. Yang keempat dari kelompok Kolose, Inang Emi Boru Ambarita. Yang kelima dari kelompok Jordan, Tiernita Boru Aritonang. Yang keenam dari Kapernaum, Esther Natalia Samosir. Yang ketujuh dari Laodikia, Inang Rusmida Borusinaga. Yang kedelapan dari Judea, Amang Effendi Sidauruk. Yang kesembilan dari Efesus, Amang Sintua MRA Baringbing. Yang kesepuluh dari Getsemane, Inang Irawati Manalu. Yang ke-11 dari Jericho, Nita Manurung. Yang ke-12 dari Bethlehem, Eva Boru Butar-Butar. Silakan maju ke depan. Kemudian kami panggilkan host, pemandu yang selalu memandu ABA setiap hari di kelompok masing-masing. Kelompok Galilea diwakili Nyonya Emi Gultom. Kemudian kelompok Philadelphia, Inang Rusti Borutayan. Kelompok Antioquia, Amang Sintua F. Marpaung. Kelompok Kolose, Melisa Hutagalung. Kelompok Jordan, Inang Monica Boru Marpaung. Kelompok Kapernaum, Sondang Boru Damanik. Kelompok Laodikia, Frida Odorita Boru Siahaan. Kelompok Judea, Raulina Boru Tobing. Kelompok Efesus, Chris Daniel. Kelompok Getsemane, Sintua Ulian Boru Manulang. Kelompok Jericho, Uli Hutapea. Kelompok Bethlehem, Betty Boru Manalo. Sudah semua? Silakan, itu Amang udah teratur. Kita akan berikan pemberian sertifikat oleh Amang Uluan dengan pemberian hadiah. Silakan. Paling rajin, ada 12. Ada nama soalnya kan langsung Philadelphia ya. Oh ada nama. Oh iya, hospitas ya.
Yang host juga dapat. Hadiahnya ada yang satu. Sekarang kami panggilkan yang mengikuti lomba KOR kemarin untuk menerima piagam ke depan. Ya. Lalu kelompok Laodikia, kelompok Antioquia diwakili 1 orang ke depan Inang untuk menerima piagam. Kelompok Philadelphia, kelompok Getsemane, kelompok Bethlehem, kelompok Galilea, kelompok Efesus, kelompok Judea, dan kelompok Kapernaum. Juara lomba KOR juara 1 kelompok Laodikia. Juara 2 kelompok Antioquia. Juara 3 kelompok Philadelphia. Yang ini juaranya. Lomba aja. Oke, lomba permainan ayat juara 1 WEK Jordan, mohon mewakili ke depan. Juara 2 WEK Philadelphia, juara 3 WEK Bethlehem. Mohon yang mewakili juara 1 WEK Jordan, juara 2 WEK Philadelphia, juara 3 WEK Bethlehem. Untuk juara umum jatuh kepada kelompok Laodikia. Lomba Aba tadi udah, lomba Aba mau maju, yang lomba Aba tadi perwakilan. Juaranya tadi udah maju, belum dikasih aja. Lomba Aba belum. Tadi udah. Ya, oke, lomba Aba kembali juaranya maju ke depan. Sintua Begultom dari Judea, Yohana Siregar dari Efesus, Melisa Utagalung dari Kolose, Rotua Nainggolan dari Antioquia, Sondang Damanik dari Kapernaum, Berliana Siregar dari Galilea.
Juara umum jatuh kepada kelompok Laodikia. Ini lihat, ini nggak ada. Terima kasih, silakan kembali ke tempat. Untuk host dan yang paling rajin Abah nanti hadiahnya akan kita bagikan. Terima kasih. Ya, puji Tuhan, ada beberapa yang tidak datang, hadiahnya juga nanti boleh langsung ke seksi sending kita. Mungkin tidak semua tadi langsung diserahkan ke orangnya, nanti berhubungan. Demikian juga tadi piagam, kalau ada yang ketukar namanya, setelah ibadah minggu, nanti akan dirapikan supaya tepat kepada orangnya. Nah perpudi, sudedo hita juara memuji debata, persiaduta melojong maita hola besagap di tuhata, tuhatama nama masuk-masuk hita, taudutima perminggota. Merete hita. Tuhan Yesus si permahan, biru biru nado, Yesus kau di horohku, sai
si parmahan au biru nado Jesus kok di horohaku sai hutonaku sai hutonaku sai hutonaku Jesus kok di horohaku sai Adorang sohu pasahat kami hatani tuhata jamita dihita denggama rohatau pada dahok kami ma diri nami au padita Nixon simangucong na tumubuhok kami jojor boru sinamo boru ni halak pak dairi sidikalang naiwaho ditoba inata dijabu lasma basaulina boru silitonga isondona sida sahalak ma dilehot tuhata boru dihami Rakhel simangucong kalasada SMA manuaeng di Yadika Tabun sima parsikolanna 21 tahun mahami nunga marhobas di Huriai HKBP Resort Solagracia Cibitung Makobasi Cibitung Setu Persada Sukajaya Cikarang Utara dohot sada pos pelayanan di Serang Baru adong ma sude 200 kakama nasaresoti 350 kakama di Sabungan Ima Cibitung di naung niobasan 21 tahun di san HKBP Sukajaya sian pospel hiado nunga gabe hurian agok songoni di situ nungadong parkiran nasida sosak do disi ya di GCP jabu dope sai di lele do hami molo lao tu samar hobas mar mobil liba dicoreti do mobili do pakku songoni tu si ima tantangat disi di Cibitung naibura dope huriai manu hortano sekitar 200 meter nunga bidang niam alai dangadong dalat tubagas banjir huji hami ma laho mabuka dalan asa adong tubagas jalan nanget membangun gedong alai mitor diabat warga do
kami kerahkan masa kalau dilanjutkan ninna. Jadi nunga hutopot kami aka kiai, haji, kepala desa, lurah, camat, dohok bupati, kapolres, dan dim nunga roniat tusi, anggiat ma tujuloon, nani hubasan ni panitia dohot seksi ama, lebas hubasatta tujuloon. Ubah ini doa manginang, rohami. Madapotok kamu naulibasa, di pangiduan nami, nian hubotohami, membalut luka dohamu di saat terluka hamu. The man for the other man. Itu ibana. Mabangun dohamu. Alai dibangun kamu dapat hami tu cibitung di kesempatan on. Allah hubotohami, marhiti amang paditata akan ulibasa dohamu. Ya paditata dong aku sakalas doon. Adong mahami namar guar son opat, sada may Nixon au, sada Jackson, sada Nexon paresesta, sada ma Pison. Dosen mon sen Amerika hian ngapiddan maing tuson. Jadi marbula dohami ujung mahasiswa sahat tuaceh mangalului asadong tabahan uang kuliah nami. Iguari matarkam atar kampung. Jadi amat tapadeta Nexon Stoffer au makiper. Ima pengalaman nami kuliah, aladi songono dahami do paditata, heado hami rap rupani, suada pilihan di ujung bulan, tiki mahasiswa. Lani hurian itu hatta roa hami disong, hupangido tu paditata, padita Bornok, inang padita Juli. Silakan lamang kalau sudah seperti itu sesaknya di sana. Atik pesongonok kami pa punguhon 10 miliar basado Tuhani jala diajari do marbur juni roha huriai. Lani amanginang pos roha nami adong dope topi kamuna tu hurian itu hatta di Cibitung. Horas madihamu saluhutna. Dame ni debata nasumurung sian saluhut roha. Ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di minggu pawaluhon dung hasitul sadaun Trinitatis Arianon. Tongon marningot kita 125 tahun parbarita naulion HKBP mamuka 2 November 1830 padita Henok Lubat Tobing. Imam Akubasi hamolete honotta. Surat Kristus hita di Pangido. Buku panurirang Jeremia bidu 20 ayat sada sahat ayat onom hujahama dihita payiti hutamuma. Marjea maparmahan akka namangago dohot paserako biru-biru nahu parmahani ninna jahuba. Dibaheni boti hatani jahuba debatani Israel dopak parmahan. Kana marmahan bangsokku nunga di paserak hamu punguakku jala diojar hamu jala idang di mata-mata hokkamu nasida idama luluhonokku ma tuhamu hina jahat ni pabahenamuna ninna jahuba jala papunguokku ma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat haabolongan nasida. Jala aduokku nasida mulak tu padjapalan nasidai asa matorop mabue nasida. Jala patidangokku tu nasida parmahan akan marmahan nasida asa unang betahuton nasida manang tarsonggot. Jala idang mago nanggosada ninna jahuba. Ida ma narodo aka arisogot ninna jahuba. Patidangok kuma disidapit sada tubur natigor. Nabaki raja jala napistar. Jala hajong jokonon nama uhum dohot hatigoran ditanoi. Diaka arina dapota tua ma Juda jala Israel mar sonang-sonang diingananna jala oddo gowarna dohonon nihalak
Jehovah parpitoratta ima sahatna. Pajonok hamu matu debata dungi pajonokon nama Tuhamu. Ninna si Jakobus si Sean nama sai jonok tu Tuhan Yesus ujung uluna. Jala si partangiang si tutu. Molo tajaha di interneti, di googling, di Papua do Yakobus diberi gelar si lutut unta. Si lutut unta, tobis ni dugul-dugul nai magurbak. Buasa. Ala saimar singgang ibana martangiang tu Jehovah. Ganu pari marsinggang martangiang, ujungna magurbak, tobis ni dugul-dugul nai, hera dugul-dugul ni utto. Sedihari dapoti di Papua. Dina sahali Jakobus dipaksa asa mamarsuadaho Yesus. Iko kaisar gabe Tuhan, dangoloy bana. Ditakup ma dibuam ma tu gijang ni bagas joro, ida buhos yang gijang tutoru. Ala soolo maparhatopoton kaisar Tuhan. Sahat madabu ditoru malgipalgip may bana, ala edang mati. Asiro hamarsik korboti, adong mahalak mabuat batu, itokok ma asa tibu mate. Dinaong mate rupani dibuam ma, tubagas lahu paridihos sa sayas tanoman. Dibasu ma, dibereng ma dugul-dugul na, mahua dugul-dugul nyon. Adong mamadok, omma ala say martangiang, jugul martangiang. Pola do dugul-dugul nai magrubak somodi. Di wargwari may bana Jakobus si lutut unta. Pajonok kamu maturi bata. Dungi pajonok kon nama Tuhamu. Ima hatani si Jakobus opat ayat 8. Orang yang melakukan firman Allah, dialah yang kuat menjadi surat Kristus, mengajak kalak asa mangulahon hatani di bata. Lania manginang molo surat ni debata hita noai ngakasih ton Kristus. Tada dia manadong di hita bahwa kita ini totalitas berserah kepada Tuhan di dalam Yesus Kristus. Namanggarar utang seding do hita noai. Dung nasar 25 tahun par barita naulioni tajalo barita nauli. Ido didok sada Korin bidusia ayat saplonomi. Utak kudoi marjea maau molosohu baritahon barita nauli. Kita membayar utang sekarang. Membayar utang Injil. Ido nakaning bahtabunay marhuria songonon. Marluba tujolo ruas ni huria lau marbarita nauli. Saya senang, saya bangga dengan pendeta kita, teman saya satu kelas. Semangatnya luar biasa. Tatangnya komanda sida di pesta suksesi, asa saut nata parsita hubege, dohot mana sida bakal calon ni parisesta sada. Tak kiamat cohot kami manangakon nasida karena saya tahu kebaikan hatinya di dalam Kristus. Dia adalah orang yang bangkit dari kematian itu. Hurian itu hatta. Adong do upasani halak batak madok. Tuat naduluk martukoton siala gudi. Na pinukka ni parjolo ihutonon ni na parpudi. O putta di jolo martukotta siala pudi. Horas na parjolo mangihut na parpudi. Marhuwas sami dionang gajang tikki calon padita. Adong masih tua na burjudisi
Ibu memahami tu sanggaran guarna, arbaan, parbotihan, sihikit. Oladong di son namar hutahoni, ngadisihami uju bajar-bajar dope pandita. Di patadaho matuau hau siala guddi, om mamang hau siala guddi, om matukok nyoputta. Alani manakas tigor doi bana anak-anak nai. Dan ketika sudah kering, dia memang ringan tetapi kokoh menjadi tongkat. Tigor doi bana. Oputta di jolo martukotta siala guddi. Na pinukka ni parjolo ihutonon ni na parpudi. Karena apa? Semua tua-tua Batak sudah natoras ni halak Batak terpanggil mengajarhon na tikos, na sitong, na tigor, na denggan. Dakkea na tua-tua ni Batak mangalehon sadabi na sudinggat tu anak konna. Anak kokido hamorau dia. Berek kamu ma rumah Batak tai, semadi so parhutata parbalige, porsea, dohot humaliang na rumah Batak tai. Di jolo ibana tarupi, mangeal songoni, alai dipudi pikal utibu. Ido tahei semeso ma rumah Batak di huta. Atap depan lebih rendah dari belakang. Dia puasa. Ima pilsapat tai. Gabe na tua-tua, gabean na poso. Alani unang rupake hamu bagas tai, pature hamu ma. Ido partukot siala guddi. Selalu berusaha mengajarkan yang lebih baik kepada keturunannya. Hugogope masari, Arian nang bodari, lau pasikolahon gelek. Dongaki marsedan marbelia nang guau, ikon SPP ni anakku doh batu julu. Biar orang COD, aku harus bereskan dulu uang sekolah anakku. Bimbel segala macam. Karena apa? Partukot siala gudi dohita. Orang Batak terpanggil gabe parmahan na denggan. Marmahan ya anak konna. Amani halak Batak iko parmahan na denggan. Raja. Pangalahona raja. Boru ni halak Batak iko boru ni raja. Mereka kamu mahu bereng di son, adong di baik kamu ulos ragi hotang. Adong sadum di sana. Mulaw majahay anak ni Batak dohot boru ni Batak dohami. Dan kami percaya kepada Kristus. Ahadu uluson. Iseson namar hela, namar parumain. Namar anak kom mar parumain. Tentu nunga pasahatot dohot majalu ulus. Namar hela. Diho helakku. Dohot toburu. Dison ulus nagajang. Si torok rabu. Alayat dorang soi. Dison dekke si tio-tio. Dekke si mudur-udur. Dekke sahat. Dekke saur. Tio maparngolom muna. Udur mahamu tunatiui. Sahat tu tujuan. Saur matua. Ate helaku, ate boruku, payu tihu pahup. Diso nulos si gajang rabu, nulos na gajang. Si torop rabu. Gajang ma pardalanan ningulu muna. Torop mabitang muna. Torop manauli di hamusongo torop ni bunga-bunga ni uloson. Dison boras pir. Wasa boras pira manginang. Idi ado karas
dahanoni boras ya karikil. Puasa ko boras si ban. Bere kamu ma boras tai sian eme. Eme ikut jolo di rodam do mabahibuni. Dangi tahe dung di rodam di sabur. Dung di sabur di bubut. Dukoni marsuan. Dangi tahe marbabo. Dukoni satabi mulai ma boltok. Hido tahe bodo petengok tahe boltok. Mulai ma dukoni rucang. Baru dukoni mulai ma muduk gimana. Baru manabi ma manang manggotil. Mardegi ma. Dukoni na baru. Dingot dapat tahe. Dingot dapat tahe. Payasom mamiari dohot nama ragam na. Baru dukoni dipamasok ma. Tugoni manang na tupeti manang na tulubung. Molo naing bainot tadoi gabe boras. Waratai jomur baru diduda, digiling. Baru molo naing bainot ta satabi gabe lapet. Irodam panjolo. Dangi tahe berek kamu ma perdalanan ni borasi. Tahan banting. Alanido di bae boras pir. Ikut tahan banting dohamu. Anakku, parumaiku, helakku, boruku. Horas, horas, horas. Ida sedang karik kilibain. Boras pir. Unang seta babai boras pir bilang taboto. Lapatan. Holad di bahai koi nang ai kotik tu borasi ado tahe mitor gabe lapet. Alani bain aik tu amata lea minum teh manis itor gawe maheudoi. Baik kobina. Wah lembaga doi nang bain aden. Idoi bana itor Roma aik si tio-tio. Sudah filsafat ni batak tai marsirai rainan. Buah saya kodek ke si tio-tio. Berek kamu ma dikke masih. Saya mangalului aik na tio doi. Molo gidor di son mangalupa do itu aik na tio. Ido halak batak. Dangolo dina hulum. Ido detai unako say dina hulum. Dangolo hita dina gidor. Kita mencari pabagan nalomak. Na tio do talului. Jala dangolo hita maksen. Makan sendiri. Iko nudur-nudur do hita tudong atai do parde pokoni buah berena sakuta di buah nanak yang gina sakuta isamma hita marhuta inna isom manuain ala mudur-nudur do hita tangolo hita sendiri berek kamu tu dia hita lau terpersahu tahu buka arisa buka ai siat hita memiding itor siat do hita memulak siat jari-jari itor siat do botohon ido hita. Lani isen aneng pasahat terdike na tokin naik buaning melua anak kokan tertakas. Deke si tio-tio mon. Carilah kehidupan yang selalu jernih, bersih. Deke si mudur-udur mon. Ingatlah persekutuan koinonia. Deke sahat don. Unang gaung-gaung komain ko sahat dodah. Jala unang sembarang sahat. Iko saur doh. Berek kita ma kompleksitas ni upamatai. Alani una ngolo hita songon nanidok ni pargere-gere. O putta di jolo martukot siala gude. Na pinature ni parjolo di pature-ture parpudi nina. Dao. Orang Batak itu selalu bertanggung jawab atas apa yang dia lakukan. Karena mengajarkan kebaikan. Ido naho persajari si anak sara Bataki, si anak kasurat-surat ni Bataki. Sudedo marluba mengajarkan na duminggan di ngoluna. Dang dapat nasongoni di parngoluan ni halak Jehuda, hatiha Jeremia. Sude akapanggomgomi raja, malim dohot panungganei,
memakai kesempatan hola pasonang-sonang dirina, dan dia turehon situan natorop. Mereka tidak memikirkan orang lain, yang dia pikirkan adalah dirinya sendiri. Adong mahati hai margati raja pitu, Raja Manase, Amon, Yosia, Yoahas, Yoakim, Yoakin, Sedekia. Pitu rajai marhobas ma panurirang Jeremia. Alai di jolona nunga marhobas si Jesaya dohot Yesekel. Adong ma raja nama Caigarang Manase dohot Amon. Mana manakup si Jesaya. Ala so di halomohot jamitana di pamasuk matuhau na marlubang si Jesayaon. Dukoni di piakon digergaji masongon na margaji hau. Itulah tragisnya Yesaya digergaji dalam lubang kayu. Sorang ma dua dakdanak. Ima si Jeremia dohot na margoar Yosia. Rapar tubuna. Yeremia gabe panurirang, Yosia pada umur 8 tahun sudah dibangkitkan menjadi raja. Perlahan pasti Yosiaon diguari Raja Naburju. Perduli ibana tu ibadah ni halak Jehuda asa denggan marsoba do debata dipature ma bagas joro dipature meja do takalaci dina dipayasna bagas jore jupang nama gulungan patik ni si Musa. Dia baca ulang. Sehingga dengan membaca ulang di paret tahun ibana ma tapature ma parsobaota tu debata marhite petunjukon imana ni guarina reformasi Yosia. Alai di bereng si Jeremia reformasi Yosia pe gagal do patureho bangsoi alana pemimpin-pemimpin ini lalap tu dirina sendiri. Di partikian nasongonom marohata ni debata tu si Jeremia paingoton akka pemimpin-pemimpin Israel Yehuda na di analogihon songo parmahan. Idok tu nasida marjia maparmahan akka namangago dohot paserakon. Urian itu hatta. Sudedo hita mamarsit tahun pemimpin nadinggan. Molong reong pianakon ni pasikolahon asa taparsita do tujuluon gabe pemimpin nadinggan. Molorope hela taparsita do pemimpin keluarga nadinggan. Molorope parumain taparsita do asa oma juara bagas nadinggan. Inat tadi tongani bagas borutai manang parumeteh. Sadok taparsita do bawai gabe pemimpin boruai gabe pemimpin. Taparsita do paditata nagoktod di porbadia. Taparsita do situata selalu dari anak-anak dan putri terbaik dari anggota jemaat nagoktod di. Lani hurian itu hatta marhitei ta ingot ma. Dang di halomohor tu hatta nagere-gere menjadi pemimpin. Dang di halomohor tu hatta sahalak pemimpin naholan mencintai dirinya sendiri. Atong songo dia ma pemimpin nadinggan di Papua si Jesaya. Pemimpin nadinggan Romai siap debata, siap peparan ni si David. Ima Yesus Kristus. Dialah gembala kita. Ibana do pemimpita. Saunari sahatu tikion. Sude huria. Saya martangiang mangido.
asa di bawah kepemimpinan ni Kristus Raja Gereja. Asa ibana totong Jehovah si Parmahan. Kurian itu hatta. Na pinarmahan ni Kristus dohita. Jala na pinarmahan ni Kristus hita satulop dohita. Ikon maniru Kristusi cara ngulutta. Jala taguari do halak na manairu cara hidup Kristus. Dia adalah surat Kristus. Nabui di jaha halak. Orang bisa membaca. Songo dia hitam menyetir, orang bisa lihat. Songo dia hitam mar 3-3. Noaingon nolo do marsak roha mulai putarinata per 3-3 na di Facebook. Eda nyon adong kain, argana nason, adong maniup, molo sa diho nang tiyo patong ina. Habis yan, Facebook sudi portibio manoton. Unang adong songo ni akan berbisnis ate. Dipakai mahata na dumengkan. Dipakai mahata na umuli. Adong ko tayo na mangulahon ni marbisnis songo ni dison. Dipakai mahata ni situat tamak kata. Di hamo ama namin na nami, adong iso nabi na baga. Argana na song. Tole, marubah mo. 2%, 5% sa nahutungan nyo, tu gereja dodah, inabah. Marubah dong, manuhori. Mula dong na manguji, songoni alay dipakai ma hata na dumenggan. Alay molo hata mabuburai doro hape sude portibion payhuti-huti. Ay dia do halak bata kodah, sudah bata karistin pula, inna masay matuhitan no. Surat Kristus dohita. Semua orang membaca kita. Mar tetangga boha dohita. Mar arisan boha dohita. Mar parsahutaon boha dohita. Molohami padita langgatan nami nyodo. Langgatan nami di partangyangan bagas tu bagas ni huria. Alayang gohamudo amanginang nani haholongan. Langgatan muna di toko muna. Langgatan muna di kantor muna. Di perusahaan muna. Di balerong muna. Di dia hamu maringanan ido langgatan muna. Anggo hami terbatas di sodo. Datung buo matua tanoon radang udangon na hami satabi tu rumah ibadah ni dongani marjamita. Daung ra. Dang toho buanon na hami tu masujid marjamita. Dang adong ra. Alay hamu adong berkesempatan muna di si molo ketua RT hamu. Dang itahe molo ketua RW hamu. Ubidang dolang kata muna gabe surat Kristus ya kami. Ala ni tapak kema. Tapak kema, Yesus akan menguatkan kita. Apalagi ma di zaman noingon. Olau manoton sada YouTube na margoar forbidden question. Sahalak perempuan boru ni dongata tetanggata kumaila goarna. Sada siya nutup nai makatai bana dohot tiktokers. Suku-sukun na songonon. Agama na buhado na bertahan 7 luon. Agama yang bagaimana bertahan ke depan. Didok si kumailaon, pengajar kitab suci ni dongat tadoy bana. Jala na menentukan haram dan tidak harami doi bana salah satunya. Doi bana. Agama yang bertahan ke depan adalah agama yang memberi informasi yang valid. Bisa menjadi tujuan pembelajaran, bisa menjadi tujuan studi, bisa menjadi tujuan mempelajari sejarah. Yes, HKBP. Orang mau belajar not datang di HKBP. Orang mau belajar sejarah Tapanuli datang di HKBP. Orang mau belajar aksara Batak datang di HKBP. Adong hatatta, adong tanotta, adong budayatta. Sudah do lengkap di hita Batak. Yes. Orang bisa belajar datang ke HKBP. Alani udutat tadoon uloso.
Udutat ta dohata batak taon. Udutahamu inang malo pasahaton. Si pasahatot tu hela munay. Dohot tu boru munay. Ulos na gajang mau. Dekke si tio-tio mau. Boras sipir mau. Aik niute mau. Iko partahatonot tadoy. Tajom may. Lam tajom may. Lam porgis may. Molo tau dolhom mose marhite hata ni debata. Ima tugas ta 125 tahun barita nauli tujoloon. Pakyon nami dope paradaton patajopon holong ni rohanami di keluarga, di huria, di masyarakat. Tuhatta mamasu-masu. Amin. Ale Tuhan nami. Mau lihat di sobah rohanami huriam. Ipaingoton Jeremia. Asa maniru haparpahanon ni Jesus sudia kana porsia tuho ale di bata di bagasan Jesus. Imahami tutu. Pargogoy mahami marmahani diri nami. Marmahani nadong dihami. Jala molo di pasidohot behami gabe parmahan di huriam. Parhalado na sumartohonan, parhalado na martohonan. Pengurus di punguan, parsahutaon, di parmargaon. Nang di ulaon parkarejuan nang di negara. Ingoton nami ma, songon parmahanon ni Kristus tiruad dihami. Marhitei mahami gabe surat na mangulu, jahaon ni halak surat Kristus. Nungahutang yok kami barita masa di Huriam, Depok Sada. Ruas na baru, Tabah. Sakap Sinode Distrik, Pasidohot, Amanami, Padita Jackson, Sirait, Uluan ni Huriam, Depok Sada. Di pesta suksesi HKBP. Marasiroha mahwale Tuhan, jala halomohom ma, sakap nami, sakap ni padita nami. Asa pasidohot diulaw na balga na bidang, di huriami, HKBP. Pasupasuma, supasuma padita nami bornok, dohot Juli, dohot keluarga na sidabe. Sude tahe parhalado nami situa, calo situa, dohot akan supartohonan. Sude ruas ni huriam namarlas roha 125 tahun sedding HKBP. Marpesta patupa ulaun kebersamaan marluba dapat juara. Mau lihat Tuhan. Saya di paradeho kesempatan nasongoni di hami huriam. Marhiti akaulaun na marragami hutad dahami tung nabasa doho di hami huriam. Alani manupahi masude ruas ni huriam Depok disakap mabangun gereja na baru. Naung tinotapon ni panitia, tinupahan ni sude, marbual-bual ma pasarian sinamot ni huriami, laho pelehonon na tu huriam. Di bagasan las ni roha, pada umaka parungut-ungut pangguturi. Alay, marlujong mabahen na mardami. Marlujong mabahen na kanalabas roha maparlehon. Marlujong mabahen akan naburjus roha. Asa ditikina, jahaon ni humaliang huriamon, surat Kristus. Di som marpunga kasidame roha. Di som marpunga ka anak si patujulon, gabi amana, gabi anak kayanak konna. Pamasa may ali Tuhan unang hurangan ng goa huriam. Di partikian mabangun papunguhepeng nasa ibahat na sida. Olo do penasida manugunogu ang gina ng met-met. HKBP Cibitong Diopbason. Hamalatehon ni naposom ng huriam Cibitong may. Mauliate Tuhan. Salpu sian parmingguan namion.
mulak mahami manopot ulaw nami na mangihot na maragam. Atong patugos malaka nami. Muladong nahurang hipas yak kamyon. Jolo pasu-pasu mahami hipas. Muladong akan namarsa kalanyanak kon hubungan suami istri kekeluargaan ulaon. Jolo apuli parguguy mahami Tuhan. Mapeut manasasahit doho tarsak sobinoto. Madabu sohinala. Ima alaho parmahak kami. Mauliate madiho amang nabasa. Apuli mana marsaki. Pamalum mana marsahiti. Asimaruhan. Tangi humatang yang lain. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade ma peliata, tapasahat ma huhut mahita marede. Tuhan
tatangyak koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahata mi masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Saija lo may gabi uap na hujus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon pati bulon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi Tuhan. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmo. Say Roma harajom. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Di sodakon Tuhan debata ama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Thank you.